Assalamu alaikum, hürmetli dostlar. Kanalga jazılıp like basıp oturuñuzdar. Aldarınızda Camry 75 Kazak nömer jasağı bolat deydi. Ağası 2,5 milyon kelet deydi. Состояниеси жакшы экен. Кайл от алдырып, багажын ашып, капотун ашып көрсөңүз. 2023 жылы объем 2,5. Ағасы 14 миллион. Телефон номер 747-055-0165. Сыртқы жағдайын түсіріп өтейік бірінші. Титановый дискіде. Баллондар жаңа. Камри 75. Эсе комплектация ма? Спорт эдикейшн ба? Қандай бірінші деп айтады оны? Спортивный ма? Сондай ғой. Капотын ашып беріңіз. От алып. RAV4 дегі мотор ғой мынау. Ішін түсіріп жіберіп қазір. Полный электропакет, климат контроль, круиз контроль. Ішін түсіріп тазалап келген. Салон осындай. Сиденьелары. Пробег қанша көгі? 15. Пробег 15-ің ба? Жақсы, саудаңыз болсын. Ана болды.